12 Ramchandra Ghat ni Belsora hatio Tipra Mothani panda khlaijakha. O pandago manjakha borom gwnang Manik Debbarma tai oroni candidate Takhuk Suhel Debbarma. Norok naitongdi Baithang 24 mangpilino. Ang puila nongthani kisa phan sana muchungo. Ang jephuru Maharaja hwnkhe norok pal khe jai bo hwndi. Maharaja ki! Te phan. Maharaja ki! Maharaja ki! Tabuk Sohel ni mung nanai bono bono jai hwndi. Sohel ki! Sohel ki! Kok ang bisi saya. Kok khai, bwskango chini belai kotor choba. Ang taklai bisi bai kwbangma nang vote rwkha. Phiyaba agio hwnkhe chwngno sao je takhuk nwng chwngno vote rwdi, chwng nono sujug subida rwnai, chakri rwnai hinwi. Phiyaba tabuk chwng mohai jorao sokphaikha, baksa borok swngwi mano, sai mano, Maharaja bo tangwi, tangwi mohai vote rok bwchai tong. Actually sana thangkhe Maharaja belai no maya gwnang. Bo tei kuno lama nukjakliya. Mo ang no ma bachai sinai. Amo hai porjai sokpaino hwnwi Maharaja tini ma bachakha. Chwng kebo muchungya Maharaja bwchajak hwnwi. Hwnkhe abagwi kwbangma borok norokno bandina phainai, rang rwna phainai, norok phiyaba ta bandijakdi. Tangwi hwnmale, mo nini life ni kok ya. Mo chini Tiprasa thinangni chati je tabuk achai tongnai, bongni bagwi chwng kaisa ban thena naimani se. Abo chini Maharaja chwng jotono no pal baksa khainai bo ban thena naio. Jahate khe chini Tiprasa rok tai buini tola ta tong sithung, sak sak nijini hao ta thungjak sithung. Abagwi se Maharaj chwngno tini jotono thansa phaidi hino. Hinkhe bwskangni je 6 tarikh bai chongmari wngnai, abo chwng bebak saimano, chini je prarthi oro tongnai Suhel, norok bono kaham khe vote rwdi, kwplai khaidi. Tangwi hwnmale bo chini thinangni bagwi, chini Tiprasa dophani bagwi, jotoni bagwi lorai khai tongo. Norok chini Suhel no vote rwmani bwla? Hada hamjak? Phiya nong khorang khnai go. Hada hamjak Suhel no? Maharaja no hada hamjak? Okay, belai no kaham. Kwbangma borok phainai norokno rang bai bandina bagwi. Phiyaba ang mono sanai norokno kwbang khai vote rwdi, nijini thinangno ta swbaidi, nijini bwsani je thinang, abono kaham khe twidulna bagwi norok kaham khe vote rwdi, jotono belai khe hambai, thank you so much. Khaiwi miya bo ang khe misil maya ang tongo. Miya bo kila thango. Hajar hajar awar kutung rajani bo. O meeting o phaiwi hali bagwi. Aro paikha horo le mothra thangkha butun nogo ne iyani. Hor langkha thuka. Aro se raja phaiya hwnwi naising laiman thas thaiya gaja. Kha bai dereng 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 torok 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 torok. Maharaja ki jai. Jere borai hor wngkha. Aro aro thango. Nai borok kokno kokno jehen thango aro kokno. Oro bo swkango ro IPFT meeting hwnwi khwnao. Central ni project song khai gani khwnao. Bwswk borok bang kha ang sengmani. O 12-14 jona seng khwna. Tini bo ale tamo nai khe khe de wngno. Borok no kaiman borok bang ya no hin tongmani. O mo kwbangma borok se mankha. Ahai khaiwi joto jagao no hol hol dom dom wngwi hani bagwi nongkhormani. Belai khai tongjago.